Hoy en este video voy a estar haciendo slime en el baño, porque si ven estoy en el baño. Un mini room tour. Tuki, bueno, perdonen, acá nunca pasó nada. Bueno, y sí, esta es la cortina de mi baño. Acá está mi baño. Estoy hablando bajito porque me escondo de mi hermano. Porque yo cuando hago un slime y un video, mi hermano quiere siempre hacer un slime conmigo. Entonces piensa, ¿dónde puedo hacer un slime que no quiero hacer que mi hermano me moleste y grabar? Porque hace un montón creo que no. Bueno chicos, ya volví y me faltaba un ingrediente. Está mi hermano ahí porque me descubrió, pero no va a salir en el video. Está ahí, mírenlo. Saluda. Hola. Hola. Bueno, estoy con el pijama porque es tipo medio de noche, acabamos de llegar del cole y todo eso. Y mi mamá ahora está hablando por teléfono, así que lo que le va a interesar es que esté grabado. Aparte, mamá, voy a grabar, hacerme el aguante porque no quiero que entre Agustín. Y bueno, salí. Ay, esto huele mucho a slime. Porque este tupper es de slime, me lo compré especialmente. Ahí tengo que estar. Hola. Dale, Titi, te dije que te quedes allá. Hola. Yo me voy a sentar acá. Bueno, creo que se ve un poquito. Tipo. No sé cómo sea. Dale, Titi, no me apretes. Lo primero que yo pongo es plasticola blanca. Cualquier marca menos marca plasticola. Porque no les va a funcionar. Si ustedes siguen a Alejo y Goa con la hermana en un video o en el video de la hermana, en el canal de la hermana, hicieron un slime Con su hermana. en el 24 horas en la piscina de slime, ese jelly slime, como se diga, y hicieron slime con plasticola, marca plasticola, y no les salió. Entonces les recomiendo que no usen plasticola porque no les va a salir. Bueno, y una vez que echamos la plasticola, no es tanta, pero es un poquito, solo para grabar un videito. Igual, está buenísimo acá porque Video rápido. Sí, no, rápido no. Que aparte grabo video, estoy tranquilo y... Bueno, le voy a poner este. Es agua con colorante. O sea, le puse de color porque se me cantó la gana. Ay, queda re lindo. Sí, ¿verdad? Pero yo no quiero que se tiña. Vamos a hacer el Jiggly Slime. A mí me gusta el un poco igual. Sí, bueno, cállate. Que yo no quiero que quede de este color porque yo le quiero poner otro color. Pero si queda de este color está bastante lindo, te digo. Para usted. Pero ya vengo. Bueno, chicas, y ahora tengo más iluminación. Porque si no se veía nada, ahí no se ve. Tienen mucha luz. Estoy usando una linterna porque, o sea, alumbra un montón. Y me encanta. Ay, parece que tengo alto bigote, guacho. No te estás bañando. No, ahí va a estar bien. Quedó no me gusta mucho cómo quedó el color, pero está bueno. Y miren, lo siguiente que vamos a hacer... Bueno, saco el fuego. Pará, voy a cambiar de lugar. ¿Qué hiciste? Nada. No, mojaste el coso ahí. No, mentira. Mentira. No, no tengo mucho color. Bueno, chicos, voy a cambiar de lugar así. ¿Voy a cambiar el lugar o vas a cambiar? Sí, ahí. Ahí está. Bueno, remuevo. Ay, no me veo un sorete. Remuevo. No, Remuevo. No. Remuevo.
Dale. Chicos, creo que estaba grabando, pero no importa. Ya me llevo borracho. Bueno, no me gustó mucho cómo quedó el color. Espera que apago esto. Ay, ay. Me quedó tipo así, no sé si se va. Ahí vengo, Cucu. Es Voy un a rosa muy decirle algo, clarito. mamá. Pero como no tiene tanto color, Titi, quédate afuera ya. Bueno, no. Dale, sí, mirá, Jake y los piratas se juegan con mamá y papá. Bueno, quedó tipo un color rosa muy, o sea, re diferente, ¿eh? Re diferente. Le voy a poner un poquito más de esto. Ahí le puse una gota. Ok. Porque me lo limpió para mí. Ajá. Porque ¿Escuchaste que dijo? Sí, bueno, sí. Que me dijo que haga... yo le digo, mamá, ¿me puedes limpiar el baño? Que voy a hacer un video para YouTube. Me voy a lavar los Bueno, dientes. no sé. Y me dijo, bueno, dale, ahora te lo limpio. Me lo limpió todo ayer. Y bueno, le digo, bueno, mamá, voy a hacer un slime mañana en el baño, que le a mi hermana, quien viene a mi hermanita. Bueno, una vez que tenemos el agua revuelta o como se mierda, ¿sí? Vamos a ponerle un poco de un jabón que no funcione. Esto lo vi en un tutorial de slime. Un jabón que no funcione, no funciona. Yo estoy usando uno que creo que es Vivere, no sé. Te lo suelte, sí. Está quedando tipo, no sé si se puede ver. Sí, tipo un rosita súper clarito. ¿Qué está ahí ahora? Ya está. Lo voy a hacer negro. Yo soy un soldado. ¿Lo hago negro? ¿Lo hago negro? No, vamos a hacer un color colorido. Un Porque ordené todo colorido. y no pienso. Oh, Vamos a hacer la fe. yo me miro acá. Oh, rojo. No, no me gusta el rojo, Cucu. Naranja. Sí, me Cuidado, gusta mucho el cuidado. naranja. No toques. Porque creo que no tengo ninguna slime. Yo también te ayudo. Dale, Cucu. poné. Te ayudo. Dame. Poné, ah. dale. Es muy duro. Sí. Te zarpaste. Ya, usted. Ahí está. Son mucho, va a quedar demasiado. Naranja, Titi. ¿Qué? Después ¿Qué hacemos un me slime volvé? nosotros dos. Ahora, si me dejas grabar y te vas afuera, Sí. después hacemos un slime nosotros dos. No. Oh, quedó re naranja. No, ese color es de feo. Ay, chicos, nos estamos por abrir un canal que siempre dormimos. Y después lo hacemos mi Que color. se va a llamar... Bye. Ya está. ¿A qué podemos jugar? Y va a estar súper cool. A veces vamos a abrir tipo regalitos que nos regalen. O cosas así. Vamos a hacer slime. Vamos a hacer juegos. Vamos a hacer muchísimas cosas. Me da mucha luz, Cucu. Bueno, entonces andate. No, ahí está. Quédate ahí. Te sientas, mamá. Chicos, no sé qué ponerle de decoración porque tengo esta caja. Sí, yo sé Llena que de... es una Cuidado, cosa. Agustín, vas a tirar todo. Córrete. Yo te dije que te vayas. No me voy. Ahí vengo. Creo que le voy a poner rojo. Este glitter glue rojo. Ahí le meto rojo con todo. Agustín, andate ya, anda. ¿Y a dónde está todo el mío? Ahí Voy a vuelvo. poner un poco de este. No vuelvas. Sí. Bueno, cerrame.
poco de plateado. Este plateado me lo regaló una amiga y yo lo usé tipo para 3 slime. Y nunca se acaban. Ay, a ver. No. Es mucho, sí. La que quiero yo. La que quiero yo. La que quiero yo. Así es la canción, Cucu, de la banderita. Así es la canción de la banderita. No sé si se ve ahí que tiene. Que tu boda. Es de ese color. Es naranja, mira. Toc, Naranja. toc. Con algún que otro brillito. Miren. Acá tiene algún tornillito. Ahí creo que lo mostré. Aunque parece un rojo, un naranja muy pastel en la cámara, pero es re oscuro. Está muy clarito ahí. Ahí. Así. Ay, Titi, basta de hablar, no me hables más. entonces cerrame la puerta bien. Está cerrada bien. Bueno, abro. No puedo abrir. Porque te habrías quedado del otro lado. Au. Está bien cerrada, bien. Bueno, por eso. Andate. Anda a jugar con mamá. No. Mamá, sacámelo. ¿Qué? Sacámelo. Toma lo que te regalo. No. Chao. Bien. No voy a entrar. No vas a entrar. Sí voy a entrar. Esta vez me quedo acá Bueno, te quedas parado. ahí sentado. Ouch. Y no te quiero escuchar hablar. Oh. Si querés puedes ver qué hay adentro. Pero... Ay, ¿por qué siempre me... otro de viñón. Bueno, chicos, ya estoy acá adentro. Quiero agua. Huele re bien. Agua quiero. Bueno, tírate vos. Voy a ponerle un poco más de esto porque queda como muy... No sé, me divierte mucho. Me pasé. Bueno, pasé. ahí estoy Ay. haciendo el slime. Chao. Bueno, chao. No la puedo abrir. No entras más. ¿Qué? No entras más de tu humanidad. Ay. Agua. Chao. Bueno, chicas. Ahora, tipo, me quedó bastante liquidito. Vamos a ver si esto se activa. Aunque la idea es que quede líquido, chicos. No se lo vi en un tutorial. Si esto no funciona, te denuncio, amiga. Señor Bigote. Mira, lo que primero se activa Señor Bigote. es todo. Basta, Agustín. Basta. No soy Agustín. No me sabe. Y quedó tipo así. Ahora que está medio brumoso, no sé. Se activó todo. Yo siempre pongo 1, 2, 3 y pongo siempre acá los bordes para que se vaya despegando. Para concluir. Y voy haciendo slime de los costados. Basta ese ruido. Basta, Agustín, se escucha. Basta. Anda afuera, toma. ¿Querés llevarte la caja? Sí. Anda afuera, dale, anda afuera. Chao. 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 Pájaros. Chao. Le estoy poniendo... Uy, ¿qué hiciste? Se me cayó todo, ya vi. Bueno, no pasa nada, ya estoy acá haciendo mi slime. Ya está quedando. Este naranja está bastante bueno, les digo. Porque
Ahora con el activador se pone, porque el activador es Ariel. Entonces el activador Ariel es verde. Y no sé, está quedando, pero no tanto. Siento que va a quedar super chilly. Así que voy a robar el... un poquito ya vengo. Mi hermano tenía que ir al baño, así que tuve que mover todo. Como acá no hay otro baño, que sea una casa gigante, no hay otro baño. No gigante, de 3 pisos. No es tan gigante, ¿no? Bueno, es de... sí, no, 2 pisos. Mala mía, mala mía, mala mía. Lo que hiciste, slime, guachu. Ya se despegó casi todo. Sí, la vida siempre. Se ve re bien. O sea, me encanta este topo. Ay no, mira el color de ahí. ¿Cómo se ve? No, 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 no. No, se ve lila. No, es horrible ahí. Pero acá en persona es un violeta mezclado con rosa, hermoso. No había ni negro ni blanco, así que me lo compré en un chino, o sea. Y es re duro. O sea, se los digo de verdad. Compren en los chinos los tuppers porque están buenísimos. Con mi mamá no lo podíamos abrir. Eso no se te vuelca si te lo querés llevar al colegio. No se te vuelca ni a palos. Bueno, chicos, me pasé de activador, así que tengo que echarle un poco de esto, un poquito de esto, una mini gotita y una mini gotita de esto. Bueno, no, bastante. Vamos a echar todo. Todo, no. Le eché bastante, te digo, que creo que me zarpé un poco de todo. Así que voy a remover bien ahora. Estoy tirando un... no sé si huele mal, pero tampoco huele bien. ¡Mami! Chicos, perdón, este es Comfort, el natural, el nuevo, no, el normal, el original. Eso quería decir. Bueno, está quedando tipo así, pero no sé. Ah, está quedando, mira. Tosí a propósito. Nada, es que tengo a alguien aquí. Arre, no tengo a nadie. Es que solo hice así porque acá está el papel y me limpian los mosquitos. Y ahí se moría, ¿viste? Le voy a dar un trabajo. Miren, les voy a dar un trabajito, pero es muy fácil. Lo único que tienen que hacer es comentar #slime_naranja. Me resarpé, ¿ok? No. #slime_naranja. Bueno, y si son chiquitos, suscríbanse, que no tienen que escribir. O si son vagos, suscríbanse y no comenten. Pero si son vagos, si no, va a haber problemas, ¿eh? No tengo que ensuciar nada porque me matan. Me matan así. Creo que me zarpé. Pero re cambió el color, ¿eh? Entonces estaba re... Ay, ni se notan los brillos, se notan más los... Sí, escuchen, una técnica. Si no quieren usar mucha plasticola o gastaron toda la que tenían. Si se pasaron de jabón y no tienen más plástico y ustedes no
tengo que ir a correr a comprar plástico. Tengo que ir corriendo a comprar plasticola porque si no se me arruina el slime, no sé qué, no sé qué. No. Yo le puse porque soy vaga, no tengo ganas de hacer nada. Yo le puse porque no tenía ganas de remover. Pero si ustedes quieren ponerle, no, ay, no me queda más plástico, no, me quedé sin plástico. Ay, no sé, mamá, vamos corriendo a comprar. No, no le digan eso, porque ponele, ¿no? A mí me quedaba esto, ¿no? Y yo le pongo toda, le eché toda. Y me resarpé de jabón. No, lo que tienen que hacer es... Lo que tienen que hacer es mezclar y se les va a hacer una espuma. Esa espuma la van a tirar y el slime lo van a dejar, no tienen nada. Y por las dudas tienen en un bowl, así si se cae todo y no pasa nada. Si no quieren hacer eso, remuevan por lo menos 10 minutos. Removes, de paso sacarlo de los bordes y se te va a ir haciendo más así. Bueno, a mí me pasó lo mismo ahora que el jabón de nuevo y no le puse plasticola y estoy removiendo y me está quedando re bien. Y bueno, y así les va a quedar. Ah, bueno, el colorante, los brillitos y toda la decoración es opcional, porque no es obligatorio. Está súper, hiper. Ay, ¿le puse espuma a afeitar? No le puse. No sé qué hice con la espuma. Apenas le puse, apenas. Tengo que mirar todo. ¿Por qué me mata? Perdonen. Voy a hacer un masajito. Ya, ahora que tengo una espumita a afeitar. Mi papá no me deja usarla, pero no importa. Pues mi papá. Pues mi mamá no la usa. Creo que la cagué. Voy a remover mucho, creo que la arruiné el chile. No le pongan espuma a afeitar, no me hagan caso, no le pongan espuma a afeitar porque la cagan. Removemos. Hostia, tío, está quedando bien. Se me hace agua la boca con esas chocotrufas. Bien, subidas son stories. Subidas son chocolinas. Y a lo último, cuando ya les quede bien, si le pusieron espuma a afeitar, si no, no. Le ponen bastante jabón más y un poco más de agua. Y empiezan a remover, y les va a quedar tipo así, medias tripas, medio que se pasaron. Y remueven, sí, a lo bestia. Removemos. Subir.